Kurwase constituency ya Nyaribari Masaba anena se ward ya Gesusubo igo banyareko bagweso kina komochia company area Kenya Power soko tayirania transformer ya Nyariko bageko yumutenyo yomo onyareko bagegweta kurengana barabuo nigo okobora kumurera se chinseme cyo kwabere okubairania magegane na sensemo yobonjere na kwirede binte binge gusareka asibona bakuboria abarayi kubwatrana ne company ya KPLC kwene kyabuna babere bakubairanira chinguru cy'umuriro asentremo yoko bakonya kugenderera nemerobiro yabo yabutambe Muriki oito Juli Kerubo boigana nyarako bagwikirana se ward ya Gesusu na gutwarigana robotiro kubatia Ponchoreria boigana abamenyi ba Gesusu sublocation Gesusu ward ya Nyaribari Masaba nigo besokire na korera umuchando bwo kuboro gwestima asomotenyo ya mabono aya nigago chamega ye transformer bare gutumia kuya tore no bakongo banene korengana ni estime borita karibu mutinyo mogima etoroche ngano bakongo banene sana imase kituka twasiru koigora kituka to korega seto ya botambe bunaka bunere gwenerete kubuga mono na abana gisukuru bakaimukire baenda prep bari kogenda bone obokongo botubugatete no obo ibitoroche nga nabora abaisoko so amaiga abantu tutabugati okwegena nga kituka jitumbu yakire gekogera simate igage suntu bwatu mujando mone sana estima ya chiete for almost mutienyo mogima bono abantu bacandegete abantu baraba korega sia wedding iga kitinga ntu bwatega bangina bacandegete no bukimantu konyora maragoba ekiagero gusimbo iyo Sareka gwe transform yo nigo koireiro gotenena kwe binte binge bune bintu bigotumye restima obonchoreria boigononya kogende tinga satambe namasoma marago bagutagenderera ase abana estimeta iyo nto kunyara gukora kine kitinga ngara abantu bagokia ange kimita isapto kuruge susuwo abana bari gosoma sukuru na jegoretwe bako go muwaki nande oroche konya twanda restima bibe yantu bwatimbia sirete Igo abana bacandegete kisukuru kiro kigotumia buna sukuru ekorugetacho istimana ere gotumia abana bacandegete sana Chinchera cyabo nigo batemire kuri ya barayi bensemeyo ko bakonya korende batarabaikera yakemenge kurende ke tokorenterwa abantu bapagwa baraboro bangire ko tokorega cyibwango twakire kuri kinyana mwanti aite ko tobekera ntori komanyora ekiagera no babwana to tokorega cyiya abantu baitu basome Eyigera komuti kabate bache bwangu batoiranire transform iri arengo enkuru intwe twachire kora ali nyono mu msie tomote ebintu anya komonyora muchumbe itokuru manduku Dr. Manduku nyo baigwete sauti itoko to chandegete bagende batokonye nabantu ba power nyo bagwanja batoiranie transformer ya sarigete batoiraneri egere kigazi kigenderere Bano bagusaba omu MCA Anthony Okundi omu MP Daniel Manduku kubwaterana ne kampuni ya Kenya Power eri okubabekera umuriro kaki etoko saba omugafano ito Kimbarati no mo MP ito Manduku pamoja na Anthony Keragwe mo MC ito Gesusu ward kaki mobwaterana aso bwango motokonye estimira ne Gesusu ward egere amagendero abekwo no ni kiro bunaja igorwa eri abantu bagendere ko kori gasi yabo yakagoida otwaro gusaba Anthony no muchumbe oito Daniel Manduku gakia atemencherende yonse gaki natobekera no nitayo totemya atemencherende yonse neba ne transformer egerta gakia nyaraga gutobekera egera banainchi ba minto no nekera abantu bakona ne Nairobi no enta uniende yonse banyarwa kore magwikaransaga Reporter ya Egetaseni Kyandizi TV Eretaria na Njuli Kerobo